Gara-gara mo, napod may regalong lito. Hoy, taka-taka mo. Bakit talaga akong birthday? Nami regalo ka lito. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Picture. Oy, di mo na amo gikan. Ayun na diri sa amo picture. No. Kang Mira, kang Rose, kang Rizad. Dilapin niya. Happy birthday, Lito. Happy day. Happy birthday. Abrihin na. Happy. Eh, sayang ang video. Oh my God. Ano kaya naman? Oh my God! Tira o kahon. Oh my God! Uy, ano lisod? Hala? Mas gigbasa. Pag-asawa ka na. Happy birthday, Kuya Ugma Len. na, ugma. Mga yubing sudan! Mga yubing sudan! Ay, nakamatang. Mga yubing sudan!